Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم، بلغ رسول النبي الكريم، نحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin jamaah Jumat yang saya hormati dan saya muliakan. Syukurki mappuji ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, rigau engkana engkaki napatettengi mopa umuru nasibawai tubu majjappa, lebbi-lebbi paha rigau engkana mopa tappa pada yappunnai, nato pada engkaki hadere ri lalenna onrong mapaccing na mabarakka iyewe. Iya riakkattai sarekkuammengngi pada engka manengngi salama ri lino, salama tokki matti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawa nennia passalama ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae nautus Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lebo'na iyewe linoewe, sekaligus purai di Isra dan Mi'raj untuk tarimai perintah sampajang ri alena, makkotoparo ri sininna tauwe, khusus umma'na. Sarekkuammengngi nangkaki ipegau'i iya napalettukang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nato pada engkaki salama ri lino, salama tokki matti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekaligus menjadi rahmatan lil alamin. Hadirin jamaah yang saya hormati dan saya muliakan, memang iyewe ulangngewe to makkeda ulang Rajab ri lalenna kejajian peristiwa iya kaminang masero maraja ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan insya Allah banyak di kalangan umat Islam memperingati hari kejadian itu. Tega iyaro naseng, iyanaritu kejadian Isra dan Mi'raj, dua kata. Dasarna, engka lalenna Quran malebbi'e narampe Puang Allah Ta'ala di surah Al-Isra ayat pertama. Ri makkedannai, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Napamulai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba kalima subhana. Magi nipamulai nasaba kalima subhana? Nasaba iyaro melo ipalettu makkotoparo melo natarima Nabitta berkaitan tentang tappa iman ko ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji tu engka patappa'na napuaddi tarimai iyewe kejajian yang sangat luar biasa. Iya mua narekko de' gaga tappa'na seddie tau, pasti natolai secara menta-menta. Iman kepada Allah, ri sesena idi makkada de tongatto gaga wedding isompa sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De to gaga wedding ulle marellau sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji seddi berbicara tentang tappa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maduanna, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Maduanna nacerita lalanna aya iwe, nelorangi iramaikang masjid. Sarekkuammengngi nangkaki polei masigi. Untuk aga? Untuk mabberjama, mappangawe ale lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada toha Nabitta, wattunna pole di Masjidil Haram tama Makkah, nalokka di Palestina, Masjidil Aqsa, Baitul Muqaddis, wattunna lettu Nabitta koro massempajang, Nabitta ipersilakan mencaji imam. Mencaji imam ri sininna nabie iya engkae rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala, nasaba rohna macce massempajang koro Nabitta, na Nabitta mencaji imam. Ega persilakangngi, tania alena Nabitta langsung menre. Naiyakia dipersilakangngi kori malaikat Jibrailu. Pura massempajang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam massu pole ri masigie, natappa riwerengngi dua cangkiri. Engka tu makkeda, dua gelas. Satu gelas sebelah kanan berisi susu dan satu gelas sebelah kiri berisi khamar. Natappa napile Nabitta iyaro cangkiri'e engkai lisa'na susu. Natappa mainre'na adanna Jibrailu makkeda, "Tepat pilihanmu, hai Muhammad, cocok iyatu mupilewe." Makkutana Nabitta, "Maga memangngi tasengngi cocok?" Makkeda, "Nasaba iyatu tapilewe susu makkebettuang fitrah." Artinya fitrah iyanaritu mapaccing. Jaji to mapaccingpa pole ri sesena ritu appadduangnge, na wedding natarima riasengnge peristiwa Isra dan Mi'raj. Mapaccingpa napoweddingngi napegau riasengnge sampajang lima waktu iyewe. Mapaccingpi atinna tarimai sehingga weddingngi mappangawe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh Muhammad, niyatosi cangkiri sebelah kiri e, sitonga-tonganna lisa'na khamar. Aga bettuanna khamar? Bettuanna khamar makkadaki rijisun, marota, kotor. Di kitab Kamus Al-Munawwir, iyaro riasengnge khamar nabettuangngi makkada passampo, sakkun, penutup. Ilalenna to iyaro kitta'e makkada toi tersembunyi, isobbu. Iyaro bettuanna yaseng khamar. Berarti nanigi-nigi tau minung yasengnge khamar, berarti itutui akkalang madecenna, na cumpa'na akkalang masalana. Sehingga iyacciangngi tauwe pegau sampajang narekko puraki minung khamar. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lalenna Al-Quran, Suratun Nisa ayat 43, "Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara." Eto mateppe'e, aja mumaddepperi sampajangnge, akkattana aja mumassampajang. Wa antum sukara, rigo engkamu engkaki marota akkalatta, rigo engkamu mabuk, tidak sehat akalmu. Yaccengngi massampajang, sehatpi akkalangnge, mapaccingpi atie, mapaccingki pole ri rotae, mapaccingki pole ri najjese'e, mapaccingki pole ri haddasae, napoweddingngi pegau riasengnge sampajang lima waktu. Hadirin yang saya muliakan, narekko pale engka ri pallawangatta idi iya manengnge, napoji minung arak, napoji minung tua. Iyaro riasengnge tua, iyanaritu yang dapat memabukkan, tua pai asenna. Ebara'i engka tauwe mattaneng yasengnge kanau, nappa mabbua, napassu ritu waena, natatte-tatte narekko ele'i gangkanna massu waena, gangkanna napasang, wedding tongatto naminung nasaba macenningngi. Naiyakia narekko monroni bara 5 jam, mappamula ritu makaccing. Monroi ritu siwenni, mappamula ritu mabbusa-busa. Gangkanna monro duampanni, tellumpanni, gangkanna mapai, napanna-panna irung iyaro, iyaro nasang makkedai ilalenna kitta'e weddingngi nasampo akkalang madecetta, naiharamkanna pole ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi, narekko engkaki toba ri wettu purana denre ipigau iyewe e, majeppu natarimai toba'ta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lalenna Akorang malebbi'e, Surah Al-Maidah ayat 39 makkeda, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha fa innallaha yatubu alaihi, innallaha ghafurur rahim." Faman taba, negi-negi tau toba, min ba'di zulmihi, ri wettu purana nagau bawang alena, purai minum minuman keras, purai mappangadding berzina, purai berbuat maksiat, natappa toba, fa innallaha yatubu alaihi. Majeppu Puang Allah Ta'ala natarimai toba'na. Innallaha ghafurur rahim. Majeppunna Puang Allah Ta'ala masarro natarimai toba'na seddie tau. Hadirin yang saya muliakan dan saya banggakan. Agana ri wettunna Nabitta lanjut menre ri pallala di inda Sidratil Muntaha, natappa sujud ri olona Khalil Al-Jalil, natarima parenta sampajangnge, pertama 50, tapi narengngi asruhu asyra. 50 naekiya natawar lengkanna menre, malolisu siruntu Nabi Musa, gangkanna lima, tapi tungka-tungka seddi sampajang riwerengngi nasaba 10, pada laona makkeda 50 motu sampajang pegau ilalenna tassiesso siwennie. Iyanai engkai pegau gangkanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ripacelle ri suruga, ripacelle toi ri naraka. Aga lebba naita, engka naita Nabitta, sikuamuro essona wettunna mattanang, iya motoro essoe mengala. Makkutanai Nabitta, "Haula'i ya Jibril, akkalebarakan aga ya Jibril e?" Makkeda, "Iyanatu akkalebarakanna umma'mu iya engkae massumbang." Pada-pada denre engka natappu asenna, makkeda si A 50 sebbu, si B 100 sebbu, si B 1 juta. Iyatu sitonget-tongenna matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala mangalaki, de'gaga pattu-pattunna. Tapi yang penting ikhlaski karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nennia taro toki sabbara. Nasaba iyatu narekko nawerengngi Puang Allah Ta'ala pammase berupa dalle, mega ladde tu pengarutta. Banyak sekali hitung-hitungannya, sehingga biasa niassekkerang aleta untuk mappassu sakkatta, biasa niassekkerang aleta untuk mappassu infakta pole ri waramparatta. Padahal nelorangngi Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi naengkaki sabbara ipassu iyaro sesa bahagianna iya engka nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Ilalenna Akorang, narampe Puang Allah Ta'ala di pada surah Ar-Ra'du ayat 22, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walladzina sabaru abtigaa wajhi rabbihim wa aqamus shalah." Majeppunna tau engkae sabbara untuk lolongengngi riona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa aqamus shalah, pasti istiqamah untuk matettongengngi sampajang lima waktu, iya engkae pura nallalangngi Nabitta wettu di Isra dan Mi'raj. Iye, manrasa-rasa Nabitta iragukan, bahkan tidak dipercaya, pammula dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, nappa menre Sidratul Muntaha, nappa menre si Jannatul Ma'wa, Alam Mustawan, gangkanna no, iyana nilorangngi diamalkan dalam kehidupan sehari-harita. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa aqamus shalah." Tettongengngi sampajang. "Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran." Nennia mupalao waramparammu ri lalenna pura Puang Allah Ta'ala, sirran, rigo engkana dirahasiakan. Tegi arasa dirahasiakan, massumbangi hamba Allah 100.000 rupiah. Nasaba de'ki melo itappu asatta. Aja ambani napoleki tompo melai melo riasang. Sehingga de'na melo itappu asenna makkada mani hamba Allah. Iyarega makkadaki tanpa nama. Wedding, nasaba makkada metto Puang Allah Ta'ala, "Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran." Rahasiakan, aja nupaui. De'na parellu naisseng tauwe, cukup Puang Allah Ta'ala. Secara rahasia. Tapi makkada sambunganna yae, wa alaniyah, wedding moto secara terbuka. Ibarat Abdurrahman 100.000, Abdul Wahid 200.000, Tamrin 1 juta, Muhammad Akbar 5 juta, wedding moto. De'na salah, nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, sirra wa alaniya, secara rahasia dan secara terang-terangan atau terbuka, semuanya bisa. Tapi iyami nasala narekko engka pakkulleatta, engka dalle nawerengngi Puang Allah Ta'ala, dan disisa-sisaki melo massumbang ri laleng napure Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang saya hormati dan saya muliakan. Untuk apa Rasulullah itu di Isra dan Miraj? Tidak ada lain. Linuriyahu min ayatina. Ipitangngi ko ri Puang Allah Ta'ala bagaimana kekuasaan Allah, kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ipacellengngi okko ranakana Puang Allah Ta'ala Nabitta, engka tau naita, engka jarinna, nasaba jari bessi. Alena cakar-cakari alena, alena cakari rupanna, hancurusi, tepusi, paimeng nacakarasi. Makkutana Nabitta, "Man haula'i ya Jibril, akkalebarakan aga iyaro? Engka tau punnai lima nasaba lima bessi nappa alena sicakar-cakari rupanna." Makkedai, "Iyanaro akkalebarakanna umma'mu." Makkedaro malaikat Jibril, "Iyanaro akkalebarakanna umma'mu." De'na makkeda akkalebarakanna umma'na Nabi Musa, akkalebarakanna umma'na Nabi Ibrahim, akkalebarakanna umma'na Nabi Isa, de'. Tapi makkedai malaikat Jibril, "Iyanaro akkalebarakanna umma'mu." Akkalebarakan aga? Makkedai, "Iyanaro akkalebarakanna umma'mu, napoji cerita-cerita ri monri padanna ripancaji." Sitonga-tonganna narekko tau cerita iyatu lisu lokka ri aleta, narekko ceritana ja'na tauwe, pasti engka to tu ja'ta, idi nacerita tauwe engka metto ja'ta. Nasaba de' gaga tauwe sukku ri lebo'na iye linoewe, sangadinna maneng engka maneng kelemahatta, engka maneng kekurangatta. Jaji aja' nacerita iyaro kekuranganna tauwe, aja' ammani matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, naicakar-cakar ri aleta nasaba pangkaukatta. Hadirin yang saya muliakan dan saya banggakan. Linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Aga topa paimeng naitaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka to nabitta mellau ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi palisu lokka ri lino. Untuk maga? Nasaba naitani tauwe engkae masessa ipanrasa-rasa. Sehingga mellau ri Puang Allah Ta'ala makkeda ilalenna Korangnge Suratus Sajadah, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan." Eh Puang, uitani tauwe engkae cakar-cakar ri rupanna. Uitani tauwe tu engkae ritu mattaneng nappa silalo namorotu nasangking mengngalasi paimeng. Farji'na na'mal shalihan. Ai palisuka Puang ri lino. Na'mal shalihan. Sarekkuammengngi engkaka pegau amala-amala saleh. Makkeda Puang Allah Ta'ala, de'na gaga kesempatan muappunnai untuk rewa ri lebo'na linoe. Nasaba cicammi mattommi kesempatan riwerekko. Hadirin yang saya muliakan dan saya banggakan, sebagai penutup makkeda, iyaro idi ana eppona Adam, kampotta sitonga-tonganna tania lino. Kampotta sitonga-tonganna iyanaritu suruga.